Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün size çok pratik bir şey göstereceğim. Şöyle göster buzdolabı markasını. No Frost Profilo buzdolabımız. Şöyle yakınlaştırayım, sesi daha iyi duyarsınız. Tamam kızım, bir dakika. Şu an dolaptan bayağı bir ses geliyor. Motoru bozuk. Araba gibi. Şöyle açtığımda ses kesiliyor. Bu neden kaynaklanıyor? Size göstereceğim. Yalnız videoyu izlemeden önce lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi şurada görmüş olduğunuz ufak gizli tapalar, bunları sökeceğim. Şöyle iyice göster. Yani bunu göstermemin amacı siz evde böyle bir sıkıntıyla karşılaştığınızda kendiniz de yapabilirsiniz diye. Şimdi söktüğümüz soketin altında vidamız var. Bu vidayı çıkartıyoruz. Evet. Bu vidayı çıkartıyoruz. Şurada bir tane daha var aynısı. Şunu da söküyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci soketi de söktüm. Şu vidaları da aldık buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle normal bir tane bıçakla şunu hafif her kenarına eşit bir şekilde esnetiyorum ilk önce. Çıktı zaten. Şurada bunu alıyorum. Evet arkadaşlar, daha önce şuradaki vidayı sökmüştük. Şimdi şu arkadaki kapağı alıyorum direkt. Arka kapağı aldıktan sonra göster şöyle. Göster. Şimdi alttaki kapağı alıyorum. Bu kadar basit. Belki içinizde merak edenler vardır. Şu görmüş olduğunuz hava menfezi. Motorumuz şu bölümdedir. Yalnız şurada koruma strapım var. Onu çıkartmam gerekiyor. İlk defa söktüğüm için ben de bayağı bir zorlanıyorum. Bakacağız. Evet arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz strapımda şu şekilde biraz zorlandık ama hafif şöyle esnete çıkarttık. Zor da olsa başardık. Şöyle görmüş olduğunuz altı bayağı bir buz birikmiş. Şöyle şu görmüş olduğunuz hepsi buzdur. Şimdi şöyle bırakalım buraya. Şu an burada bayağı bir buz birikmiş. Bu arızanı göster. Buzdolabı dondurucunun arızalı olduğunu gösteriyor. Şu an şuradaki buz birikintisi. Görmüş olduğunuz fan budur arkadaşlar. Biz şimdi buraya sökeceğiz. Bu fanın arızalı olduğuna eminim. Zaten ses oradan geliyor. Şöyle bir fişi takıp tekrar bu şekilde çalıştıracağım. Sesin oradan geldiğinden emin olmak için. Arkadaşlar şu yukarıda görmüş olduğunuz butona basarak şeyi çalıştıracağım. Bak. Sesi duyabiliyorsunuz. Şu an duyabiliyorsunuz galiba. Evet. Şuradaki plakayı çıkartmam için şunları düzeltmem gerekiyor.
bayağı bir buz tutmuş. Şuradaki buz kütlesine bakın. Evet, görüyorsunuz. Bu komple buz kütlesi. Şunu sökeceğiz işte. Şuna bakacağız artık. Ne sıkıntısı varsa artık. Bu zaten bozulduğunu gösteren bitti. Şuradaki buzun birikmesi. Bu bozulduğunun işaretidir. Şimdi şuraya sökeceğiz arkadaşlar.